Akutitu anali Dorothy Kingston mkazi wake wa Zezeyo amene adamuwaza mbama Zeze Kingston kuwaza ndithu khofi imenezo akungotsika pa stage kumene ndikuti mwina sofa nzina athaso kuona Zeze atawazidwa khofi komata anthu amene wakodi siyoti ali pabanja zinakhala bwanji kuti akakutumulane ku stage konena kuti tikushow songatuko zinakhala motane kwenikweni akuti uyoyo tu Zezeyo anapezeka walandiranso mkazi wina pa stage po nkuimba nayenso mkaziyo sokhalanso ex wake songatu uyoyo mwayiona imeneyo makosana pajatu ndinanena kuti ndibwera nayo ina yake ndikuyiphikaphika ndi imeneyi ndithu yokhudzana ndi Dorothy Kingston mkazi wake wa Zeze Kingston oyimba uja anayimba nyimbo yoti ndasankha kusangalalayi ameneyoyo ndithudi nkhani ndionena kuti no magayizi amene wawa zangolulika makamaka kuyamba dzulo kunena kuti no akuti Zezeyo anaombedwa khofi ndi mkazi wakeyu ndekuti tupanali pa stage pamenepo atangotsika kumene ku show kokayimba kuja malo aja pamene mayimbira aja anthu kumayi basi umombera m'manja kuonera show anangotsika ndi kuombedwa khofi kumadaboti zinakhala motani tingo kuonetsani ka video aka kameneno katengedwa ndi Nyali Music amenenso amapanga run channel cha panopa ndithu amati za nyimbo amene otu anapezeka zoti amacheza ndi Zeze ndipo anaulula yekha gawo ili lingoonerapo ulemwanu magayi a Nyali inuyo nosachina KBG we know you always do good magayi awa amagwira ntchito kwambiri kumbali ya music and ali ndi zida zamphamvu so beautiful keep it up zomwe mukuchita chabwino tionere limodzi kameneka kenakono tifotokoza bwinobwino akandikambali chabe ndamaliza performance amweni tsika stage nangotsika stage yangu chonchi nangomva what mbama mwene from who president do my iwe bwanji sokodi ili sewepo chamonde chabwino mmene taonera pamenepo komanso kumvera limodzi akuti anandiwaza mbama mayi anali ludolo angakhalenso ndani akuti Dorothy mkazi wakeyo tu ndithudi pali nkhani ziwiri zitatu zimene tikufuna tikambe koma tithokozebe awa aku Nyali Music za nyimbo TV amene akwanitsa ndithu kutipatsira kadzeni kameneka zikomo kwambiri chifukwa cha ntchito yomwe mukugwira kumeneko ulemwanu magayi mungathe kuonera ndi kuti no clip yonse kuchoka ku za nyimbo TV mukangosearcha mukayiona bwinobwino yonse imene amafotokozera koma ife tingofotokozako motere kunena kuti awa watu amene tikuanena kuti a za nyimbo TV wa Nyali Music I think amene wawa amapanga podcast kucheza ndoyimba ndi amacheza ndi Zeze Kingston ndi amene anayamba kufotokoza kunena kuti ndi zoti tu ndinamenyedwa mbama ndi mkazi wanga yemwe nditangotsika pa stage ndamaliza kupanga perform show yake inali yandani inalitu ya nyauyo eti uja ndithu amapanganso naye amati Mejedo Kona Vilekeke amene yoyo ndithu ndi comedian komanso host kunapezeka zonena kuti ku show kuja basi tu akuti chomwe chinachitika ndi iyeyu Zeze Kingston akuimba akuti ndikunabwirano ndikuti no mkazi wina amene no ndi ex wake wa Zeze mkazi wake wakale chibwenzi chake chakale uyutu malinga ndi mmene anthu amakambira akuti dzina lake ndi Temwa oyimbanso ndithu amati Temwa chabwino nkhani ndionena kuti anthu akwadali pa chibwenzi kalekale kenako nkusiyana zimachitika zoterozo kenako kupita kwa nthawi Zeze adapezeka akafunsira awa amadamu Dorothy kashi madamu amenewa basi ndokwatirana nawe eti ndikupezeka zonena kuti basi ino pa stage paja zinachitika motani akuti tu uyuyu Temwayi amazozoti sangakayimbe pa stage ndi Zeze ex wake opanda kutenga chilolezo choka kwa mkazi wake wa Zezeyo yemwe nditani ndi Dorothy uyuyu kashi madam ndi unapezeka kuti anakampempha ndithu maulendo angapo komano Dorothy anakana
then kunapezeka zoona kuti basi natangosunthapo pang'ono Dorothy kunapezeka kuti mwaoja wakadumphira pa stage paja ukalanda microphone kwa munthu wina kwamba kuimba ndi Zeze pati pamene padzapa nditudi. Zimenezo ndi zimene zinapangisa zonena kuti no mkazi wake wa Zeze Kingston, Dorothy Kingston, anakwiya nonso pano kundikira kuti umalize kaye kuimba, ukamaliza ndipeza pasi pano. Atangotsika pa stage paja ndi pamene nonde kuti no uyuyu Dorothy anamuwaza mbama Zeze kuti nokuti wapanga zinthu zofoira kwambiri umalolera zimenezo bwanji. Of course Zeze amanoti ndi nakapanga bwanji pa stage pa munthu uyuyu wafika nde basi nenangoti ngoyipatsa moto basi mwayiwo ndimene napezeka kuti anawazidwa mbama choncho. Now zapezeka kuti nkhani zijazaululika uyuyu ndekuti Dorothy Kingston amene wavomereza kunota ndizoonadi. Of course 50% ndikumblema ndani Zezeyo, 50% so ndikumblema ndekuti mwina mkaziyo kapena chani fo yonena kuti namukaniza sakaimbe ndi Zeze koma anakakamira ine ntangosunthapo kuti ndipite mwina mwake ndipite ku restroom amatero kandi ku bathroom kenako basi wabwerera uzepeza zonena kuti kazi ujali pa stage ndi Zeze zokhala bwanji kodi naonoti Zeze unali ndi mphamvu zonoroma yenera ndekuti no musuntha amene asabwerepo koma iweyo unapezeka kuti unamuvomera mpaka nkuimba nayenso pamenepo zithu zina zomwe ziziona sakuimba limodzi kuti ayi zinayizo chotsa ulemuso zimenezo 50% faka udalandira sujani kofi mbama nditudi. Now anthu rupo makamba akunena kuti oho mwaonana luso pano ndiye kuti Zeze si breadwinner samene amasaka chakudya yaye muno wake osaka chakudya banja menemo mtsogoleri wa banja limeneli ndi Dorothy ni mkazi wake ndifake zikuchita kuonekera pati pamene papa ndipo ena kunoti ife takhati kunena Zeze amene iyi ndizoti amalangidwa mbanja mmenemo jana amaona zikhomo komano amangofuna azizibisa chanchachani koma ndoti akuzunzika mmenemo jani fande kuti na amachita kulamulidwa ndi mkaziyo janja zambirimbiri ena sakuti andapite kuti government jani muli zambiri zomwe zikuzungulira kunjako. Anyways ife padzati matsatira china chonse chomwe chikuchitika mdzikomo pali zifukwa zimene tabwetsera nkhani ndoti mbali inayi Alexis Kamangira naye sakufantha mulaso zinthuso kulimba naso ndi amene wawo achina Kingston amene wawo Zeze Kingston ndi mkazi wake Dorothy. Akuti tsiku la Valentine kunapezeka zonena kuti no Zeze Kingston anatenga galimoto ya nyuwani kumugulira mkazi wake Dorothy. Mwayiona imeneyo ndeto kunali kudzachita kujambula kuonetsa pambalambanda mavidiyo chani iyayi Zeze wamugulira mkazi wake galimoto anthu iyayi koma mamuna aronda azipanga choncho osati zitsiru za amuna zina aziyaye ntinato kwanika sota amuna fetu mwayioneti koma nonde kuti no Alexis Kamangira wenoti yayi galimoto imeneja sizoti inagulidwa ya nyuwani inagulidwa kalekale mu 2019 anthu awo anangobwera basi ndikuivekera number plate ina kayanaka iventetsaso basi wene ngati ya nyuwani nkubasi bwera amene padza ndiye kuti ndikupatani ndikwapezeka zoti kumazonesa ngati ya nyuwani inagulidwa mu 2019 ndipo igulayo anayiswa ndekuti akuti blessa so wa madamu waso tupokamba pakuti amwene kuno kweti kumayitika zinthu eti chabwino akunenatu choncho kunena kuti ablessa ondetu kukhala akuti kati akuti Collins Magrassi kaya ankagwira ntchito ku Mera nthawi imeneyo nde kunapezeka zoti kayana akagula galimoto yo kande sadalibiriswa kuti misonkho chani pamene pankabwerera nde kuti no Alexis Kamangira pajeya makonda kulimbana ndi magame na achita zakatangale tozo akuti anakagula nde kuti imene jayi tukamba to izi ndi zomwe zizungulira kunjako eti ya popanda kutsimikizika allegedly mumve zimene zozo izi zipalibe zoona kuti kapena ndi ma official yani awawa koma za milanduzo ndizoonadi anthu anayankhadi milandu zaka zambuyo zapitazo mpaka anakokedwa pa khoti amene iyo kashi madamu iyi ndekuti ndi uyoyo akunenedwa ndani uyu Collins Magrassi amene ankagwira nthawi imeneyo ku Mera mwayiona bungwe la Malawi Energy Regulatory Authority. Nde akunena kuti tuzinaenda motero anamugulira nde kuti uyoyo blessa kukhala Collins allegedly anapezeka zonena kuti no watenga nde kuti ndikukatani ndikugulisa nde kuti ndani kugulira galimoto Dorothy allegedly soti zingonena ruchoncho ndekupezeka zoti basi 2019 imene Dorothy nkuirenga galimoto ja akuti basi ukayikonsesa kukayionesesa bwingati ya nyuwani kumpasa Zeze ukhainga ruma ndipatsa galimoto ndiweyo kundipasa ine ndekuti pamene popo lizaoneka ngati kuti wandipasa mphaso pa Valentine magaye all these allegedly zingatheke kuti mwina maki anagula galimoto ya nyuwani sindikuziwa koma zimene zikuya ndi zimene zozo. Now nkhani yomwe ikuzungulira ndi imeneyi funso ndilonena kuti ndekuti pamene papa
amatsogoleradi ndi mkazi banjamo tidzira amatsogoleradi ndi mkazi. Anyways tizisiye uko tinakamba kale zonena kuti vuto la anthu awa sichosamangoonetsanso pambalambanda. Chifukwa chomwe ndabweretsera nkhani njotani banja limayenera lizikhala ndi ulemu wake. Vuto lomwe limakhalapo masiku anowa ndi social media ikuphatikiza blandi ndi moyo wanu wa personal. Palibe kusiyana pakati pa zomwe mmachita pa internet ndi zomwe mmayenera muzichitano ku nyumba kuti nzosiyana. Ineyo ngati Justin ndinosiyana ndi Justin Tech ndi inaso ndimatabwera pano pa Justin Tech osati ndabwerano ine Justin pamalo panga ayi iyi ndi Justin Tech nthawi imene ndasiya kuyankhula pa microphone pa kuoneka ndikuti pa screen po basi ndine Justin amene ndili ndi surname yanga ndili ndi okondedwa anga ndili ndi abale anga koma ena ndinawo ndikuti simukuwadziwaso mwayiona imeneyo chifukwa chani imeneyo ndi personal life yanga nonso pano moyo wanga ngati no wa private eti zimenera kumakhala choncho koma vuto ndikuphatikiza zinthuzi ndi awawa china chilichonse amaonetsa nyumba mwawo amaonetsa mafiriji amene ali nawo ana awo chani china chilichonse ma TV omwe ali nawo amakhala kujambula kumaonetsa uyika zinthuzi muzisiyanitsa zinthuzi mapeto ake zimakhala no chonchi ndikuyipa kwakenso apapa tikubwera kuzapanga emphasize nkhani yonena kuti ndikuti ulemuso ndikuti anthu wasamapatsanaso fangati amafike pomenyana pagulu banja tulimenelo kumenyana ndili mambama sizimayenayi zikhala yonzo yayi ndino kale otchuka kale munafuna muzizichukitsa ndi mumenyanaso pagulu bwanji ino kugwira mkwiyo mukateketane kuchipinda kaya mukaona kuti mukapanga bwanji koma mukafika kaya kumpanda kwanuko osiyana nkonero tino ama anthu akuona ndiye kupusaso kwa uyuso nayeso akazitchulaso pa podcastiso iyayi adandimenya mbama chani iwe zina zake sitimazitchula iyayi pali zina zake timazisunga what we keep for ourselves mayona sitimangoulula china chilichonse iyayi pali zina zake timazisunga ifeyo zathu zimenezozo. That's me. Kuloyimba wina wake timamuti Sako D ena amati Sako D ngwaku Ghana ndi the best rapper in Africa amapanga rap bwino kwambiri wa hip hop. Amakamba pa podcast ina kunena kuti chabwino ndimakonda zakuti ndentolankana nkamufusa azimene zonzotana ananota pamene pokha nde imeneyo nditheka away aina sindingakupase namwene senyo ndi chinthu chimene chili ngati cha private changa amwene moyo wanga pena paliponso uli pa break ku Africa kuti andangokamba za ine kuchilozuwa kuti mkazi wanga nduyo mwana wanga nduyo nde pali zina zake nde ichi chokha chonde ndi chimene ndingachigwire ngati changa chimene anthu ena ake samadziwa mangoziwa ndekha. That's it. Pakwenera pazikhala zina zake zomwe no ndi zanu basi mukakangana sizoti zizibweraso pambalambanda nawo sizikungopita kwa achina Zeze Kingston wa ndi mkazi wake zopitaso nde kuti ngakhale kwa mabanja amene usati nonde kuti mwakangana wina aliyense aziwe pali zina zake zimangofunika zithere kwaye kuchipinda komwe kucha pakati pano usati nde kuti wina aliyense aziwe zakhala moteri akuyenda moteri ayiso umakhala penepopo nde kuti mukuchotsano tsopano chiyelo cha kubanja banja limene likhale sacred banja ndi loyera mwayone ndi makhala mukuchotsa chiyelo chake no pamene popo fa mukuvundula zinthu zimene mukuchotsa zimene zili kuchipinda nkuzipititsa ndi kuti kudyani kwambalambanda ndimacheza so ndilasi Solomon tikupasana episode imene wiki ya mawa amakamba sonkhani zomwe ziso zonena kuti ayayi pali zina zake osamangomenyana ayayi muzamuonera kufotokoza bwino osamangokangana pagulu koma zizikhala kuti zakuchipinda anafotokoza bwino rasta uja koma notengokamba chonchi kunena kuti zomwe zochitika sizikuyenera zizikhala chonchi ayayi mabanja amoti amapatsana nulemu zina zitamazisunga nkone nde kuti kwa inu nokha uko usati kumabwisa so pambalambanda titigamalina kuti mukupanga zinthu moduka mutu muzinenaso kuti tuti kukudaniso mwayiona imene. Anyways timangofuna tikupaseni so kamene kama trend akunjaku paja timakhaso tikumayenda nano zimene zikuzungulira akunjaku kufikira so nde kuti mu nkhani ina mweti ikhati kupatsani akuti